Horlama ile uyku apnesi aslında aynı şeyler değildir. Horlama dediğimiz şey hasta açısından bir sağlık problemi oluşturmazken çevre açısından sosyal bir problem oluşturan bir durumken uyku apnesi ise hastanın sağlığını tehdit eden, birçok hastalığın altyapısında rol alan ve hastayı ileriki yıllarda daha ciddi sorunlarla baş başa kalmasına neden olabilecek ciddi bir durumdur. Horlamada herkesin duyabildiği bir sesin hastanın uykusu esnasında hastanın burnundan ağzından çıkması olarak tanımlayabiliriz. Oysa uyku apnesinde bunun tam tersine hastanın solunumunun geçici duraksadığı, yavaşladığı ya da durduğu bir durum söz konusudur. Özellikle horlayan hastaların hemen önemli bir kısmında uyku esnasında bu horlamanın anlık kesilmesi, bir süre horlamanın hiç duyulamaması, sonrasında hastanın zorlanarak nefes alması, horlamadan çok bir hırıltı horlama arası sesle tekrar nefes almaya başlaması, uyuyan kişileri, horlamalı kişileri bilen kişilerin sıklıkla gözlemlediği şeylerdir ve bu tanıklı bir uyku apnesinin işareti olma ihtimali yüksektir. Aynı hastalık olmamasına rağmen birbirlerini destekleyen, birbirlerinden güç alan, beraber olan iki hastalık diyebiliriz bunlara.